mitte väga kaugel majast näete on olemas prügikast. Ja ma viskan selle prügikasti siia. Ma ei tea, kas see prügikast veel kasutuskõlblik on. Aga ma lähen viin nüüd selle prügikasti tuppa tagasi. Teen ta uuesti korda ja seda saab uuesti hakata kasutama. Nii, las ma nüüd natukene hoian kaamerat parema nurga all. Seoses sellega, et tema kolis välja, ei ole enam tal mingit mõtet prügikasti ära peita. Vaadake, see maja on suur. Just siin selles majas mina elan. Nii et ei ole mitte midagi teha. Nii. Selline suur maja on minu maja siin Saaremaal. Selles majas mina elan. Siin on väga palju remonditööd. Lähme teeme väikse ekskursiooni. Nii. Siin on näha liikumisanduritega lampid, mis siin töötavad. Siin on häiresüsteem, mis käivitub, kui maja ees hakkab keegi liikuma. Ukse sulge ja see minu tuba. Selline näeb siis minu tuba välja. Ja ka siin on üleval laes liikumisandur, mis tule põlema paneb. Nii, lähme järgmise asjana keldrisse. Kelder on pime, pime, pime. Kui tuli hakkas ise põlema. Liikumisandur pani keldrist tule põlema. Nii. Keldri esimene tuba näeb siis suht selline välja. Keldril on ka teine tuba, kus ma hoian asju praegu. Kuni ma naise naha korda saan ja konteineri ära ostan, nii kaua peavad nad siin keldris praegu kopitama. Nii. Järgmine asi, me võime ülesse minna. Siin näete üleval on ka liikumisandur. Millegi pärast kamera seda ei näe. See on raudkap, kus ma hoian kõiki oma kõige kallemaid asju. Näete. Selline ta näeb välja. Siin on mannekeen. Nii. Ja siin on siis see raudkap, kus minu ema juveelid ja robotite kollektsioon on. Mul ei ole võtit praegu kaasas, see on mul käekotis. Järgmisena siis enesime siis suurde ruumi. Sa
on küllaltki suur ruum, mis on valmis tegemata. Järgmise asjana võime võtta käekotist. Nii, nüüd me siseneme kööki. Köögis on kohe näha liikumisandur laes. Teeme köögis väikese tiiru. Oi, näe, tuli hakkas ise põlema, liikumisandur nägi mu liikumist. Siin on väike tuba. Ma sisenen siia käsi kasutamata. Sest liikumisandur on üleval ja ta nägi mu liikumist. Nii. Samamoodi väike pööramine. Selline näeb välja väike tuba. Ma võtan käekotis seifi võtmed. Ma näitan teile, mida ma seifis hoian. Aga seda ma teen alles pärast seda, kui ma olen ära näidanud, mis ma siin toas hoian, näe. Lamp hakkas jälle põlema. Ja põhjus väga lihtne, liikumisandur. Nii, vaatame. Ilus tuba. Järgmine asi. Siin liikumisandurit ei ole, siin tuleb käsitse kõik tööle panna. See on WC ja vannituba. Siin on teissugused tuled ka. Näed, nii. See on ainuke tuba, kus liikumisandurit praegu ei ole. Järgmisena lähme siia tuppa. Siin on laes üleval liikumisandur, siin on elektrikilp. Näed, teeme siin väikese ringi. Ja olemegi jõudnud siia tuppa. Edasi võime minna garaaži. Garaažis samamoodi ei ole liikumisandurit. Siin on minu laev, vesi jalgratas, mille ma Tallinnasse kaasa toon. Nii, teeme siin ära. Siin on küttepuud. Siin liikumisandurit ei ole, nagu ka üleval teisel korrusel. Pooleli olevas toas ei ole veel liikumisandurit, nii. Ja nüüd võime liikuda edasi üles raudkapi juurde. Mul on olemas raudkapi võtmed. Lähme ja vaatame, mis on raudkapi sees. Nii. Suundume üles teisele korrusele. Teeme raudkapi ukse lahti. Raudkapi sees on minu ema ehted, minu robotite kollektsioon. Siin on minu ilutulestiku kollektsioon ja isa püssi kuulidest jäänud püssi rohi. Näete selline. Ja see on minu lapsepõlve raudrüü. Isa kunagi tõi selle mulle. Selline võimas raudrüü on see. Koos nuiaga ja kõike puha. Nüüd, kus on majale ring peale tehtud, võime rahumeeli öelda tšau pakka tänaseks.